Entrenar karate en el bosque te conecta contigo mismo de una forma profunda. Estás rodeado de silencio natural. Solo se escucha tu respiración, tus pasos, el viento entre los árboles. Cada movimiento se siente más real, más puro. No hay espejos ni distracciones. Solo tú, tu cuerpo y tu mente trabajando en armonía. En esos momentos, el bosque no solo se vuelve tu dojo, sino también tu maestro.